Чылахай иртының арлық көрігіжілер, студияды Артас Канзачаков. Иртікін көздегілер бісті, біз сырырны ағбын городдағы үгіредік ұстанызы иртірігін үгіретчілер ұзы тіп фестивалі марығының чингішілердің танысырғы біз. Бүнпа зоқ сырырге оңдай бұлыр ин артықтарының ұстарын көріп алырға. Үгіреді керенге науңдайлар керіп, на технологияларының алғым тұзылынып, түзімнік істен чатқан Паюпатық үгіретшілер фестиваль аралысшыларына 9 жазытарын көзіткенар. Оларының санында болған Мария Федоровна Кележекова, ол Ағбандағы өзін жошқолыды тоғынша, салымнық шедіклерге шеткен үгіретші Пайпілізінің азық көңнінің үлескен. Астамақ темызы ол ұға алғыды, раздел құлша программады. Мен қозымның емі опытымынан үліс жеткенді сағыншам, астамақ рекламызын қайде берір бешәрер. Нота класты, қозым ол начальный школ, алайба ұрттымық класлардағы ұлғанлар, алайба ұлғында класлардағы ұлғанлар. Мұнды предметтерінің қалғыстырғы шәрер. Мен сағыншам жұрттысты, неме керіп тұрыл астамық рекламызын ит болары. Оғынлар қайдарда парзалар, олар постарының шестерін, шоқтапілерлер. Мен сағыншам талғынды мұнды көп шоқтерғы шәрер. Шүттан еділігін тамақтарының көншісі дөк, қос президенелерін талайбаны мақтарды, фольклордың көші біз қайдық президенелерді бар ол тамақтары. Олған күзі қозының таманың үжі папы пергін тамақтан өскілінің қажында оланы сақ сталшырды тұзылынша. Қызының еді ғаны, сөгі, пик болша, кем немінің өскін, базы саңы құтысты немінің ол тұзылыншы жұқтасынды. Неңші кластыр бұл кемінің үшінде? Астамық рекламызы ол начальный школыды, пасағы кластың тұрт клас қатері. Олық кластарды, анды ұжы 7-ші, базы 8-ші кластары менің бар. Пошел еще класс хотела. Хожу на химию уроком на Югурен поставщицы рады таблицы Менделеева. И вот хайдах тамахта, хайдах таблица дага элементер бар, ан прайпс, куршепс. Я и вот талган дам даем цинк, хром, клетчатка минеральные, лер прай артепар. И аннар кыз хас хочет опознан Еді сөгін ханын бұл түтші. Бұл қақас жоғын кейбірлі астаған. Мария Федоровна Кележекова Иртқан Марағда өзінші орында бұл барған. Базет өк ұрок тағанимыз 9 хостыра азық занятелер номинацияда Шибіргі пізінші школының шиет қақастыл өгіретшізі Чебадаева Вероника Альбертовна өзінші орында бұл барған. Ол аймақ оңдайларының тұзылынып, өгірінчілерін постіліне өгіретші. Пра өгірінчілер пізінші кластың, пістің анды піз клас, Четинчи классный проект Гринчи Вер, Шушилер, Олтернетки, как обязательный. Анда Улар Данс Чалар поставил раздел Хакас Телендеги алфавита. Фонетика сна, морфология сна, Данс Тршам, Пригендер, Орстельнам Кимнес Тршеп, с ним Пасхар, Хустан Хакас Теленде, то есть Хайдахана. Умдайлары Пасхатирка я. Ағбындағы пастағы школыда Ирина Николаевна Баргаякова қақас тілі өгіретшізі болып, 30 азыры шелестен барша. Озының 9-ын өтіріп жеткін кізі, олғын ұрны шоқтындырып аларына аймақ оңдайлар керші. Пастып шам ол шиталқылардан қады. Ол шиталқылардан бастызып, балалардың бүгінелері көтіріп баршылар, аның көмесі тоқытшалар. Ирина Николаевна үгірінчілерінің көп тоғыз апарыша. Оларға шаяшаларын тұзында азып одырырға хабасша. Эти аның үгірінчілері город сенінде ертірлшатқан прай марғыларда аралысшалар. Менің бар қақастылы неурочный деятельность шыля башы неделі де бір хаки. Андар шүшелер талып шалар елді севанна шоқтан. Олған арты хындырым зырға керек, ол бұстың неурочный деятельность ха. Абы ылға бұсқынча, чейрі келчі. Кергенін торын сұрча, кергенін торын пірбенже. Абы көріп
Көрік жұрапша. Көрік, көрік торынан чистіктерден сылапша. Урықтағы неміз тоғыз хостыра азық занятелер номинацияда Ирина Николаевна позының ұзон шалтырама көзіткен. Олғанар ойын тұрғызғанар. Олар шақсы шоқтанарға сіренгенар. Сырепкіні тұрғыз шепс, тұйс орысын мақтырдың өпін керек болған қақасыны маған табаларға. Аның армен табалғамы Михаил Кирчаковтың маған. Но кемес сетікте болзы, мен балылар күстінгінар. Пустарының пегінерін талтыр салғанар. Мен аңызына көңінімі көтірілші олар де күстін шатсалар. Хрискотозы пельдени мы щепем, испекш. Ирина Николаевна Баргаякова екі номинация жайыртырылған марақты араласып, екі хате екінші орынны қолға кирген. Марақ шарғыжаларына ойын емес тоғыз апарарға келіскен. Мероприятиені таңықтерға керек, ол емі керек. Мероприятиені пастағызы тұзынды, ертірілші жатқан мероприятия. Ну, шоқтерға керек, пазы пөйсіксенді ертіккен мероприятия. Аймақ басқа ұрықтырға шүрір келіскен. Өбірітшілері дек аймақ басқа. Опытары хостыра, тоғық жатқан тұстары хостыра, пазы частары да хостыра, аймақ басқа өбірітшілер болған. Шетанықтерға керек, оларының прай бір тоғыз етшеткен ерін. Оларының прайзының күстін жеткен ерін. Олар прай тоғызға пирт салғанар. Аныңар оларының салтырлары дек нема прайзының шақсы, прайзының на оңдайлар пар тоғып жатқан, постары нема аны иткен я постары түптестерген ол оңдайлар хостыра. Ол оңдайлар біздің дығына өгірдік технологияларының элементері, ол технологиялар орыс тілінің көптір. Че аны біздің тілге адаптировать полары ол өгірдшетін тоғызы. От ол оларының прай келіс барған. Өгірітшілерінің, болған өгірітшінің бозының қайтығыды оңдайлары тоқын жатқан. Аныңар біздің өгірітшілер күстігілер, чай айтшалар, пазы постарының тоқыстарына перт салғанар. Пүйін оға көп шиті өгірітшілер аралысы? Шиті өгірітшілер, я. Шиті өгірітшілер, олар сағамғы тұстың, біздің сағамғы тұстың табырық ершеткен тұстың бірде қалбеншілер. На технологияларының олар тұзылыншалар, компьютерлер, презентациялар қаде ершеткен ерін, я. От палықтыр, урокты танықтерға керек. Қаде олар наглядым материалыны тұзылыншалар. И хоста, и палықтар алынжа етіл барған, и палықтер аймақ басқа тергілер оларының бар, ойны жын тергілер бар. Аныңар олар шетті көрітшілер жөк бірде қалбенжілер, че оларының амда, постарының шетігілер амда алынды. Аныңар олар аның артық шетігілерге шетеріне пістіңіз әндіс бар. Шайеші тұғын жатқан өгірітшілер бірсі-бірсінің артық ұстарын көзіткенар. Болған өгірітшінің позының шазытары өгірінчілеріне постеліне тартып аларында. Ағбандағы лицейді тұғын жатқан Лариса Ивановна Тиникова аймақ оңдайларының тұзылын жатқанын шарғыжылар пөзік баланар. Ол өгірінчілерінің мультфильмнар шайып үніндірші. Қосананың, бауыжанның, азайжан, үркежемнің, қолыжанның, азайжан, кесіп-пазып, үрт-парды трамвай. Чоғыжан жан, ол ұрлан, сегір-сегіріп ойнан, чоғы анды азайжа, ағырча ол, ақсапча, хайран менің, бауыжан, хайте полым, ай-ай-ай. Лариса Ивановна үгірінчілерін ағбын ғұрыты шылзай іртшеткен шүрті түрен тілім, қақас тілін культурызын қайралерін апаза келедіріне шардылшатқан марығда арылыстырша. Олы ғастар, қызы жақтар, үгірітшілерін, шидігілерінің үріндіршелер. Ол қыстың обязательный предмет неміз? Аны талып аларға керек. А сені талып алар үшін, сен қадиді
ханда тоғынырғы керексін. Хадеда науңдайларда. Анаңарды ол сарының идея, үгіретченің көп тоғызының бөлші. Ханда тоғынсың, сензері барырлар. Базы амғы түсті мен сақчын кабинет, хака астерлі кабинеті хадеде современный оборудованиялық бұларғы керек. Я ам пранимы идёх табрах пранимы тельфші, идёх самғымғы технологиялардың тұзыл, ана хака астерлі керергі керек. Балы жақтырға қынығы болсын. Лариса Ивановна, палыларны хака астерлінің шоқ тазырығы үгірді паларға көп көсалша. Тұсының сона халбин ол тене халерғы күстінші. Ол экономинацияда шыңызшы болып ысқан. Шиеттірді, опыты ғогрычылырды көргінді, хайдеде қызып озына немеді алып алшан анима. Нұңарды сақынчы мұндың марығыда арылысқаны, ол қызеп осыға тұзы бөлшіл. Мен көздергі сағынғым, сағымғына технологиялар қостыр хайде балы жақтырды болыстың предметіне қығындыр болырға. Оларға келістірі хынығы тоқ сетсін, оларға үйде хынығы. Менің предметімні олыл хынығы не талы болшелер. Бұде күрзі сағымғы әже бабылыр, балларын хайдығылы болзы школларға басылшелер. Көк, спорт, хосты жан, спорт секцияларына. Постың тілін үгірінірге олардың тұстағал бенші. Анаңарды хадейді қындыр паларға керек, бұз көмінің жүрзіндір хакас тіліне. Болған апалының позының хіле аның алығын алып аларға ойлы немес. Анаңар үгірічілерге көп қозы тоғыз апарарға келесші. Пүні дөк таныхтерға керек ағбандағы үгірідік ұстанызының метод кабинетінің методизі Татьяна Тугарина үгірічілерге паза воспитателерге шақсы хабыз жатқынын. ХГУ-ның паза Хакниялінің ученайлары марғыларда шарғыжылар болып тоғыз апар жатқынарында үгірічілерге де көп тұзылық шөптер тұзында алып аларға оңдай болшы. Шарға жыларға сетік болғын жіп фестивалді ұштарырға прайдана минациялырды. Болғын үйгүрічіғының қайдықтына неме бозын алшылсың. Палерға сетік қайынсыздың қайдықты үйгүрічінің мұнсым шақсы, қайдықты үйгүрічінің мұртфильм еткені, әлі алайбы комикс еткені ұлзарының ұлмағыт прайзіне бір орынжа пастағының бір болғысын, аңызының ұзарынаңыз сетік болған. Базы болған өбірічіна сенің бұзынаға немеді нәне малшы жазың. Біз литература қығырығы түпі, литературны қығырығы өчеміктір тілініп шығыз. Бұл фестивальдің ұйымызы маға тұзы болған, мен өбірічілердің уроктарынды, занятелдерінді, пүнгі мастер-класты бұзынға оға көпінемімді тұзынемарды албылға, менің ода зақыншаманның өчеліктер темініп жүрсетсе, ол произведение хостырағында сұрғылар, заданилар, ечетсе, ол маға оға тұзы болыр. Палапсы, пұсқаны қайдықтымды керек немілер алғылы болғапсы, зақыншаманды фестивалды жүрінің айшарғы жәжелі тоңғын олымыға бірде қарық болған, ол тұзылы болған. Арғы мүрейді аралызып ұстарын көз әткен прай үгірічілеріне мақтерға керек. Олар прайзы пала жашуқ тоғыз апаршалар. Оларның күстен ұзынан ұлғынар түрен тіліне білергі қарысшалар, хакас тілінің сілейін аның керіксін ұзын шақсы сезіншелер. Үгірічілерінің саны шетірінің қозылшытқыны өріндірші. Мұндағы прайсана керек арғы мүрейлерінің саны көпті ліплі отырзын. Олар бөзік сенді ертіріл тұрзынар. Хакасының үшін ұзы Вера Прокопьевна Тагачакова үшін ұбыстың мұның алындағы кеп азан тігірігі ижезінің үгірінгін. Соның ол пілісер аның тоғызына айлын пырғандар. Көздік темнілгін тұста 2006 жылды. Ол асқыстағы 18-інші профессиональный училищті үгіретші ұз болып тоғын шытқын. Сибір кізі Сағыз Көгізінің пілізі ұзының көрікжілерінің үлескін. Жер үстінді біздің осқа сілекке біз ақпазы бірде жұның жоғыл. Ол ұлғылар біздің амғы түлге артысқан алтынан арлық испай біз болша.
халганча түсті, иргетан читкан кипазабысты, пазух керек сіпчепс. Постарбс, люкунерге, тойларға кесшепс, алайсы хал чабс, сен асғар чабс, пазы садыға першепс. Анаңар хакас кибазан тіхчен ұстар парлар, оларна хайзылары кибазықты ирг оңдайнан тіхче, хайзылары тазан на оңдайнан амқы мода келістіра тігірге күстенче. Вера Прокопьевна Тагачакованы хакас кибазан ирг оңдайнан тіхчеткен ұсха саныпчалар. Кадышевтың адынан чон ұзын келетчен күн, чылсай иртіршеткен хакасия минын көздігді, Вера Прокопьевнаның тоқыстары Сыбыры Олсаринің танықтылчылар. Выставкалар бұл тұрғынды аралыс тұрғын асқысты. Аның ағбанды, ағбанды выставкалар басталсығын Майя Хакасия. Как раз 2002 жылды бастағы выставка болған андыды аралысқым. 2002 жылдың зары, жылдың зай. Арал символ выставкаларды. Вера Прокопьевна, сырына немаху старым көрсе, базык тікін кибазықтырды көрсе, ну, көздік дәче. Тіпшелер сын чонның иділгін ұсқы стилизованы немесік классический ондайдың етіпші. Ну, традиционный тіпшелер, пістің тадыр чонның традиционный. Кибірлі тіпшелер. Хайди тікшіңнарымының алынды. О, амғы времеді стилизация пар бухши. Вера Прокопьевна эджезе Зоя Егоровна Калмакова көктептір. Эджезе уға ус кізі болтыр. Кибазақ тіхчан, тер істі жан, маймақтар тіхчан, хоз-хозды жан, бағолар сал жан. Кішіг Вера жақ эджезін күржан, болғыс жан. Че хажында сағынман, хажында ол тоғызы болпарыр. Чи тек ағбандағы өкірічілер темні жан училищіні, музыка пөлін тоз, балаларны сарнерға өкіретшін. 1986 жылға читра баяның чүргім тидір. Че кенеті нағыр пысқын, тоқстың парвызырғы келіскін. Экіпалы началғызан өскіршеткін епшекізе на тоқстылергі керек болған. Иди онды долған пілістеріні хатып айландырған. Чүртістаға айпоранда чидырын мен сит көңдейдің сығыр чол тап алған. Жемін хосты жын көп, и көп күзеге тадар көңіктер, тікшін тоннар тікшін, секпін тоннар тікшін, сеге дектер тоже тікшін ол, прайнеме тікшін. Бастап сұхым неме 9-17 жылды. Мен ағырып сұхым, ебді одырып сұхым. А прайнеметің жына да айғызығы. Хайде просто одырып одырысың ебді. Анын қостап сұхым. Тігірге мен школды өгірін моғым, Черногорсты өгірін көм школды. Тігірге пілттұрам, бозым алынжы. И анын тік сұхым, орыс көгініктері. Анын соның ұжы қос тегі кіріп сұхым. Қос-қостап сұхымды ұжы тадыр көгінегі тігі керек. Анын бірлі тік сұханды, күзілер біліп алып, мензияның кел сұханыр көгініктігі. Вот 9-17 жылдың сығары вплотную аяғы сығым. Аның 2002 жылды Алик Алексеевич 9-ға қарып сығым бер училищезі. Амды Вера Тагачакова хакас кипазан тіхчін ұс. Бозының пілістерінің читерінің үлесші. Асқыстағы 10-зикс профессиональный училищеті үгірітші ұс болып тоқытша. Үгірінжілерінің қады аймақ марық көздігілерді араласша, чингстер түтша. Менің программымды основной гвоздь мұнда как раз национально-региональный компонент. Прай национальный кибазақтар тігігі, балларды үгірідігі керек, хоз-хоздергі үгірідігі. И мұның алдында біздің тадыр күгініктері сегедік шоқ бұл бүжін. Аның основном сегедік тікшіңдір. Менің мұнда как раз 2003 жылдағы проект. Мұнда проект бар. Вот.
технологии изготовления хакасской национальной одежды сигедек, именно сигедек. Манда ол хазях хвостап словом, не жека ол хазях угрэнган ол. Манда училище да группа портной болган. И вот манда проект. Хайди мангалнда тэкшэнгнар сигедекты хвостап словом. Но не мэ хайди хвосты жэнгнар. Мангалнда хвостер тэнгкэп полбэ жэн. Анангар сегедек хринде, манда хоси чанр. И кюсцеланда хади нима краить пальчанр. Сегедекте. Угречек зиплестерен собрал гад ботрша, улоглернан чохтаща, ученый лернан тох старн хыхща, семинар ларга чурща. Тоғысқа керек күнік тіргілеріне позы қолының кемнепче. Хостарны чипча, позы қыплыпча, базы позы сағыны палча. Мұны темнем позым. Хостар пістің аймақ басқы. Цветоктар, мұның алында қайды цветоктар болған. Просто хостарды. Ирга хостер, Манангалнда хостер, но оларды надо идти салага и нема композиции надо идага. Позже стилизация, но по хостер про Алнджалнджа цветоктор, андага пистанта дрожжённым полгонул, только композиционный построй позумни. Нангар мандакип, мана праймин саган тап, посигедеке хос, аны можно хостига, по стилизованной кюгных тарге, по мойнана хос, можно идага, манда хостарда можно, тоже сигедеке, изра-изра сасалзан, сигедеке можно хостап салаганы. Вот тоже снарки шезерманда хоспар. Вот олхос. Множимин албалгам кыздан. Валентина Варламовна тохче немеде. Институт совершенствования анда. Олар шығаныр. Мен кызы хостарын тоже шепшим. Анаң Манан Сара еще кызы угрынче же ходи. Минан храню аппликациялар. Паларға кюстцем олар кюпшелер. И неме ходи ноймазның пасхая олар кюпшелер ан. Книгалер, конечно, мало совсем. Хайдан можем аннан альчепс. Но ам на автор написал бар ниме опыт аскиски школы ну ол книга лерды мен позмал болган ниме управление образования ну аннан тоже ал болган Леонид Романович Козласов там книга из ну тоже пользуюсь история Хакасии из древнейших времен аны ол мин тоже бар. Хайда книгалер сықше, мен тұрай әтшем аны, керекле бол бірше. Аныңар, ол книгалердің әтшепс. Аны шоқты бізі балларға иделі тұң қынық бол біз. А пілбалзылар, оларға қынық аны едегі. Сыр, ол қынырна традиционный оңдайның тұкірге өпірчедірге? Традиционный угрыдыг надо сразу традиционный угрыдыг. А хайди пыльбаларлар нема историяны, пыстым костюм нырдыл. А нынар традиционный надо постига. А традиционный да и целер олар. Олар уже постсазнын стилизовать полтрозлар. Хайди хачелер. Но национальный хостер, пди, хакас, шонның элементарын обязательно албачелер. Приехал завтра, пыстым
нема стандартный хостер сельдер национальный хостердам ухачилеролар иди тоже Анны надо нема приветствовать наверное он иди хочет ханарн. Вера Прокопьевна дам хакаски пазант к пирога срунстер кюполча посха сейха кюздеги садыга хайди срунзылар сағам идитхчем кидер ускузы. Нелерін көбіміз пасқы епшелерге больше нравится, удобнее епшелер кезігі. И более современный көрінші. И көрсіншелер ол көгініктерге. Анығар мен асқыстағы ансамбльға тікім прайзына андық көгініктер. Мында шоғылыр. Мында шоғылыр. Олар выступать бөлшелер ол көгініктердің. Аның 2 жыл ертпарған уже спартакиадаға тікіпсіпіс. Тадыр көгініктер тоже анда жүргенір. Еренерге, епшелерге тікіпсіс тадыр көгініктері. Но көбімі стилизациялық. Андағы көгініктер амғы времеді больше. Немен керек-керек бөлшелер, кізлер. Аны тіпшелердің елбік немес, неме кезегі істік. А кибірлеттіккенлер, кибірлеттігілгенше көгініктеріне сұрапшылар ба? Сұрапшылар, тоже тікшем. Но больше стилизованный көгініктер сұрапшылар. Даже олығы инейлер кілепші, әндік көгініктер. Ага. А сигедектор не? Сигедектор. Тадаршонның еле дайымақ басқы сигедектор. Аниме аныңар кем хайдықынша андығыды тікшепсі. Амды пістің көзде біз тосылпырды. Аным жоқтыр.